Hello everyone, welcome to Career Class. Now before moving forward, a hint at exciting announcement asile. Ama Career Class launch koise APSC Foundation Course 2024-2025. So a foundation course to hokolo dikhor pra apnalok cover kora hobo. So it is basically all in one course jot prelims hok, mains hok ba interview level hokolo dikhot apnalok cover kora hobo. Thik ase? Yat apnaloke lab koibo paribo live classes with recordings logote test series lab koibo paribo aru ei test series kini specially curate কৰা হৈছে লেটেষ্ট ট্ৰেন্ডটো চাই ৰাইট আজিকালি যেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্নসমূহ সুধিছে খুব বেছি ডাইনামিক হয় ৰাইট সো সেইখিনি ওপৰত ভিত্তি কৰি এপ্ৰিলিমছ বা মেইনছ টেষ্ট সিৰিজসমূহ আপোনালোকে লাভ কৰিব লগতে টেষ্ট সিৰিজো ষ্টাডি মেটেৰিয়েলছো আগবঢ়োৱা হৈছে য'ত ইংলিছ আৰু এছএমএছ দুটাতে এভেইলেবল আছে আৰু ইণ্টাৰভিউ গাইডেন্স সো এই গোটেইসমূহ গাইডেন্স আপোনালোকক পাৰ্চনেলি আমাৰ পুনম গগৈ মেমে provide কৰিব যেহেতু তেওঁ এগৰাকী নিজে টপাৰ হয় ৰাইট তেখেতে 10th ৰেংক লাভ কৰিছিলে সো তেখেতৰ যথেষ্টখিনি এক্সপেৰিয়েন্স আৰু প্ৰ টিপছ সকল আছে সো সেইখিনি আপোনালোকৰ যাত্ৰাটোত আৰু বেছি extra trust দিব alright so এই গুটে course to আগতে আসলে 36000 এটা 50% off কৰি দিয়া হৈছে now you can avail it at just 18000 rupees alright আৰু যদি আপোনালোকে বিচাৰিছে অকল study materials লাগে ইংলিশ হক বা অসমীয়াতে হক তেতিয়া আপোনালোকে লাভ কৰিব পাৰিব ঠিক আছে at just 3000 rupees ত আপোনালোকে আমাৰ study materials সকলো লাভ কৰিব পাৰিব ঠিক আছে so এইখিনি এনৰোল কৰিবলৈ হলে বা কিবা এনকুৱাৰী যদি বিচাৰিছে আমাৰ ডেসক্ৰিপচন বক্সত এটা কন্টাক্ট নম্বৰ দিয়া হৈছে তাত আমাৰ লগত যোগাযোগ কৰিলে সকলো ইনফৰমেশন আপোনালোকে লাভ কৰিব পাৰিব ঠিক আছে অলৰাইট সো আজি আমাৰ টপিক সমূহ আমি আৰম্ভ কৰো আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিকটো লোৱা হৈছে দা হিন্দুৰ পৰা ফাৰ্মাৰ্স ভলান্টাৰিলি গিভিং আপ देयर PM Kisan benefits এটা সিগনিফিকেন্ট টপিক হয় মিন্স পার্সপেক্টিভ আমি যদি চাও জিএস পেপাৰটো ডাইৰেক্টলি হুদি দিব পাৰে গভৰ্নমেন্ট পলিচিজ অন্তৰ্গতত লগতে জিএস পেপাৰ 3 তাত এগ্ৰিকালচাৰ বা ফাৰ্মাৰ্স ৰিলেটেড এনেকুৱা টপিকস ব্লাক ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে হয়নে সো সেই ক্ষেত্ৰত এনেকুৱা ধৰণৰ যিমান ডেভেলপমেন্ট সমূহ হৈছে আমি হ্যান্ডি কৰি ৰাখিব লাগে কাৰণ প্ৰশ্ন যদি হুদে আমি গুটেখিনি তাত ইন্টিগ্ৰেট কৰি ক'ব পাৰিম অলৰাইট সো কারেন্ট কনটেক্সট টু বুজো according to data available with Ministry of Agriculture and Farmers Welfare farmers across the country have voluntarily given up the benefits of annual 6000 Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi scheme from June 2023 to May 2024 অৰ্থাৎ আমাৰ ভাৰত চৰকাৰে যেটো স্কিম এটা আগবঢ়াইছিলে আমাৰ কৃষক সকলৰ কাৰণে দ্যাট ইজ প্ৰধান মন্ত্ৰী কিষাণ সন্মান নিধি তাক 6000 rupees কৈ আগবঢ়োৱা হৈছিলে 2000 কৈ তিনটা ইনষ্টলমেন্টত দিয়া হয় যাতে এই কৃষকসকলে তেওঁলোকৰ খেতি আৰম্ভ কৰিবলৈ যিমানখিনি ফাৰ্টিলাইজাৰ প্ৰয়োজন হয় উন্নত মানদণ্ডৰ যিখিনি ব্ৰিডৰ প্ৰয়োজন হয় সিডছৰ প্ৰয়োজন হয় গুটেখিনি তেওঁলোকে ক্ৰয় কৰিব পাৰে হৰে বাট আমি দেখিছো প্ৰায় বহুতখিনি কৃষকসকলে অন্নদাতাসকলে তেওঁলোকে এই নিধিটো এই স্কিমটো আসলতে তাৰ পৰা আঁতৰি আহিছে গিভিং আপ কৰি দিছে সো এই ক্ষেত্ৰত আমি গুটেখিনি জানি থোৱাটো ভাল Alright, first আমি জানিব লাগিব about Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi কি হয় so it's a central sector scheme with 100% funding from the central government right so যেহেতু এই কিষাণ সন্মান নিধি সম্পূৰ্ণ ৰূপে সেন্ট্ৰেল গভৰ্নমেন্ট সেন্ট্ৰেল সেক্টৰ এটা স্কিম হয় আৰু ইয়া 100% ফান্ডিং কোপৰা হে সেন্ট্ৰেল গভৰ্নমেন্টৰ ফালৰ পৰা হে অলৰাইট সো ইট aims to provide income support to landholding farmers by easing their liquidity needs and facilitating timely access to agriculture inputs across the country right say for example আমাৰ অসমতে যেতিয়া আমি পথাৰত ধান খেতি কৰো আগতে কি কৰি লোৱা হয় আগতে গৰু হাল আনি কিনি গুটেটো মাটি দৰা আমি প্ৰিপেয়াৰ কৰিব লাগে হয়নে সো আজি দিনত বহুতখিনি তেনেকুৱা হাল মৰা গৰু নাথাকে সো তেওঁলোকে কি কৰে পাৱাৰ টিলাৰ বা ইত্যাদি দৰকাৰ হয় সেইখিনি যথেষ্টখিনি কষ্ট ইনকাৰ হয় হয়নে সো ইয়াত যেতিয়া পথাৰখন ৰেডি কৰে ৰাইট মই দিব লাগে এই যেতিয়া তেওঁলোকে হাল বায় সেইখিনি কাৰণে আসলে যথেষ্টখিনি কষ্ট ইনকাৰ হয় সেইখিনি যদি ভাৰত চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা অকমান যদি ৰেহাই আহে ৰাইট সো এই যেটো কিষাণ সন্মান নিধি তাৰ অকমান হলো তেওঁলোকে ৰেহাই পাব লগত যিখিনি কঠিয়া পাৰিবলে ভাল উন্নত মানদণ্ডৰ যদি ক'বাত সিড পায় তেওঁলোকে হয়নে সো এইখিনি ক্ৰয় কৰিব পাৰিব সো এইখিনি আৰম্ভণিত যিমানখিনি কষ্ট ইনকাৰ হয় এই কিষাণ সন্মান নিধিটোৱে যথেষ্টখিনি হেল্প কৰে alright so eligibility and beneficiaries joti sao kon hokol krikhok hokole ei scheme to lobo pare so all land holding farmers families are eligible subjected to certain exclusion criteria hekhinu ami sam so ya ji hokol ami families o kotha koisu yar mote hoise the definition of family for the scheme includes husband wife and minor children thik ase so ya ami eta family hisabe mani cholibo parim logote state governments and UT administrations identify eligible farmers
farmers' families based on schemes guidelines. Alright, আৰু EKYC is mandatory for PM Kisan registered farmers. So এইটো কৰিলে কি হ'ব এটা accountability আৰু transparency এটা আহিব হয়নে so OTP based EKYC is available in PM Kisan portal or nearest CSC centers may be contacted for biometric based EKYC. Alright, তাৰপিছত এতিয়া যদি আমি চাওঁ ফাইনেন্সিয়েল এসিস্টেন্ট কিমান প্ৰভাইড কৰে অলৰেডি আমি পাতিছো আকবাৰ ভালকে পাতিলো সো provides an annual income support of 6000 to eligible farmers যেহেতু মই কৈছোৱে লগতে এটা তিনটা ইনষ্টলমেন্টত transfer kora hoy the amount is transferred in 3 equal installment of 2000 right each directly to the bank account of the beneficiaries to direct benefit transfer. All right, so DBT এটা চাওক DBT কথা যোৱা বছৰ খুদিছিলে এনেকাবিলাক ইম্পৰ্টেন্ট হয় সো DBT কথা যদি হুদে তেতিয়া আমি এখিনি কথাও ক'ব পাৰো হয়নে কেনেকা ধৰণৰ স্কিমছ সকল ইন্টিগ্ৰেট কৰি দিয়া হৈছে with DBT right so of the 9.09 crore farmers who received the 16th installment of PM Kisan a maximum of 2.03 crore were in Uttar Pradesh. So ইয়াৰ পৰা আমি কি গম পাইছো উত্তৰ প্ৰদেশৰ যি সকল কৃষক আছে তেওঁলোকে আটাইতকৈ বেছি এই স্কিমটো লাভ উঠাইছে right the state was followed by Maharashtra, Madhya Pradesh, Bihar and Rajasthan. Alright, so ekhini kotha ami gom palu so jehetu moi koiso ei scheme to kisuman exclusion categories ase ekhini jani thoatu bhal kionu enoka dhonor topic homu prelims or kane important hoy pore. Alright, so certain categories of beneficiaries are excluded like institutional landholders right দ্বিতীয়তে former and present holders of constitutional post right কোনবা যদি আছে তেওঁলোকে এই স্কিম টু লাভ উঠাব নোৱাৰিব লগতে ministers and members of legislative bodies আৰু serving or retired government officers and employees plus regular employees of local bodies so these peoples by these categories of beneficiaries are excluded from this scheme এটো মনত থৈ দিব লগতে এতিয়া আমি লোৱাটো ভাল ভলান্টাৰি সাৰেন্ডাৰৰ কথা সো কেনেকেনো কৰিব পাৰে সো farmers can voluntarily exit the scheme using the PM Kisan mobile app or website so reasons for surrender include absentee landlords ineligible descendants or change in land ownership status so এইবিলাকৰ কাৰণে হয়তো বহুতখিনি কৃষকসকল এই স্কিমটো পাতৰি আহিছে voluntarily they are giving up. Alright, so surrender state breakup jodi sa maximum Biharot ami dekhisu give up korise ei scheme to followed by Uttar Pradesh and Rajasthan. Alright, so ite ami jodi sao amar kishok hokole ba annodata hokole kenokwa dhonor challenges face kore so ami gom pam eta ataitko dangor reason hoise small land holding so most Indian farmers have small land holdings leading to challenges in adopting modern techniques jehetu horu horu eta land holding thake dhorok ek kotha thake karoba du kotha thake so ei khetot modern techniques anato okoman okhubita hoy pore so small scale farmers face economic challenges and struggle to compete in the market. Alright, দ্বিতীয়তে climate change to আছে আমি দেখিছো erratic weather patterns হৈছে এটা জায়গাত খুব drought হৈছে আনটো জায়গাত খুব বেছি বৰষুণ হৈছে তাৰ ফলত crop production যথেষ্টখিনি impact পৰিছে লগতে market access কথা so farmers struggle with the market access and fair prices হয়নে so যেহেতু হয়তো তেওঁলোকে যিখিনি প্ৰডিউস কৰিছে সেইখিনি কাৰণে প্ৰপাৰ কবাৰ মাৰ্কেট ৰৈ আছে তেওঁলোকে একদম বিচাৰি আছে প্ৰডাক্টটো বাট তেওঁলোকে সেই সাপ্লাই চেইন বা হে মাৰ্কেট এক্সেস টু পোৱা নাই তাৰ কাৰণে আসলতে তেওঁলোকে ডিস্ট্ৰেছ সেলিং কৰিব লগা হয় হয়নে সো এনেকা ইস্যুস থাকে লগতে ডেপ্ট বাৰ্ডেনটো আছে হাই ইনপুট কষ্ট এণ্ড ডেপ্ট বাৰ্ডেন ইম্প্যাক্ট ফাৰ্মাৰ্স ওয়েল বিং হয়নে এটা চাও এই যে ট্ৰেক্টৰখন লগালে হে হাল বাবলে হে মাটি টুকুৰা তাত হয়তো এটা দিনত কিমান হাজাৰ টকা তেওঁলোকে লয় হয়নে সো মাটিখিনি ওপৰত ভিত্তি কৰি তাৰ পিছত আকৌ মানুহ মাটিত ৰোৱনি দুৱানিটো আছে সো যদি হে এক বিঘা মাটিত যিমানখিনি ইনপুট কষ্ট কৈছে যদি ফৰ এক্সাম্পল 10000 কৈছে যিখিনি ধান পাব তাৰ তুলনা হয়তো অকল 5000 ৰ মূল্যহে পাব পাৰে হয়নে সো এনেকুৱা ধৰণৰ বহুত ইস্যুস আহি থাকে সো এটো এটা ডেপ্ট বাৰ্ডেন আহি পৰিলে সো ইমানখিনিটো লসে হ'ল হয়নে so these are some of the issues all right so এই ক্ষেত্ৰত আৰু কেনেকুৱা ধৰণৰ ইনিশিয়েটিভ লোৱা হৈছে যেহেতু আমি গম পাইছো এনেকুৱা ডেপ্ট বাৰ্ডেনৰ কাৰণে আমাৰ PM কিষাণ সন্মান নিধিটো অনা হৈছে হয়নে যাতে তেওঁলোকক অকমান হলো হেল্প কৰিব পৰা যায়
So, আৰু আনা হৈছে প্ৰধানমন্ত্ৰী কিষাণ মান ধন যোজনা এনেকুৱাবিলাক আপোনালোকে হেন্ডি কৰি ৰাখক কিয়নো কৃষক ৰিলেটেড হয়তো কিবা প্ৰশ্ন সুধিব পাৰে তাত আমি এইখিনি কথা ক'ব পাৰো So, যেটো প্ৰধানমন্ত্ৰী কিষাণ মান ধন হয় ঠিক আছে মান ধন it provides pension benefits to small and marginal farmers লগতে it aims to offer 3000 monthly pension to eligible farmers once they reach 60 years right 60 বছৰ তেওঁলোকে যেতিয়া পাবগে তাৰ পাছত তেওঁলোকক এনেকুৱা ধৰণৰ monthly pension available কৰাব তাৰপিছত প্ৰধানমন্ত্ৰী ফসল বীমা যোজনা আছে ইয়াত ইনস্যুৰেন্সৰ নিচিনা কাম কৰে so it provides crop insurance against non preventable natural risk from pre sowing to post harvest ঠিক আছে গোটেই প্ৰক্ৰিয়াটোত আসলে protect কৰা হয় by ensuring comprehensive risk cover for the crops and has been benefited millions of farmers এই প্ৰধানমন্ত্ৰী ফসল বীমা যোজনাটো বহুত significant হয় মনত থৈ দিব তাৰপিছত interest subvention scheme অনা হৈছিলে and kisan credit card KCC saturation drive so it offers concessional short term agri loan to farmers while KCC provides credit facilities ठीक है very important so as part of KCC saturation drive over 482.73 lakh new KCC applicants have been sanctioned with a total credit limit of 5,47,819 crore alright so ekini monot thoi dibo ya uporiu ami dekhisu formation and promotion of 10,000 farmer produce organization that is FPOs alright so it was launched to empower promote FPO enhancing farmers collective strength alright that's additionally other initiatives include soil health card yat he mati gunagun to swa hobo je kiman kini yat acidic hoy ase ne basic hoy ase hone guti kini swa hobo that's neem coated urea na hoise that's paragat krishi vikas yojana hone so traditional method ami kenokwa dhonor krishi utpadon korislu ityadi kini kora hobo jod mostly asolte chemical fertilizer use kora nohoy ঠিক আছে তাসো প্ৰধানমন্ত্ৰী কৃষি সিঞ্চাই যোজনা না হৈছে যাতে পানী খিনি ভালকে ইৰিগেশন খিনি খুব সাস্টেইনেবলি ইউজ কৰা হয় লগতে ন্যাশনাল এগ্ৰিকালচাৰ মাৰ্কেট ইনাম আনা হৈছে যাতে মাৰ্কেট এক্সেস টু পোৱা হয় ঠিক আছে এইখিনি চাই লব and this effort aims to support agriculture growth increase farmers income and ensure food security in India very important alright so initiatives খিনি বিশেষকৈ মনত থৈ দিব লগতে way ahead দিয়া হৈছে addressing structure issues in agriculture so যেহেতু মই কৈছো land reforms ana hoise but the streamline koribo lagibo streamline land ownership and land record management system to reduce absentee landlordism and ensure rightful beneficiaries receive the support very important karon bohuto mati pota na thake hoine so teloke ajir dino jiban ki legal issues thake hekini teloke kora nai he khetrot joti digitize rupot ani loa hoy jothesto kini help hobo support for small and marginal farmers implement targeted support programs for small and marginal farmers so basically bahut area ami small and marginal farmers besi dekha pao hori so telokok target kori aru enoka support programs anibo lage to address the unique challenges such as access to credit and modern farming techniques so karba jodi dukotha mati thake teloke hoyto he credit homu na pai right so ei khetrot mo naam to pahorisu but teroka dhonor kisman private parties hokol ahise help koribole to bridge the gap alright so hekini mo pale apulakok akko janai dim pasot alright logote market access jehetu koiso e-nam to ana hoise improve market infrastructure and provide better access to market through initiatives like e-nam to ensure farmers to get fair prices for their produce logote climate resilient crops anibo lage jehetu bare bare ami koiso iman besi climate change prokop porise kitiba erratic rainfall kitiba drought ityadi hoise so hekhini R&D kora usit aru climate resilient crops ugwatu bahut dorkari hoy porise alright that's a digital platform anibo lage and enhance the use of digital platforms for scheme implementation monitoring grievance redressal to improve transparency and efficiency alright now based on this topic at a means perspective prashno agbohua hoise critically evaluate the impact of PM Kisan on agriculture productivity and food security in India suggest further improvements to enhance the scheme's impact alright so yet ami jiman khini discuss koisu hikhini upor bhitti kori apoloke definitely question to attempt koribo paribo alright so moving forward our next topic to loa hoise the Assam Tribunal opera Council of Ministers alright so current context to prothomote bujilom Sarbananda Sonowal and Kiren Rijiju on Sunday have been retained in the Council of Ministers of Narendra Modi
3.0 government, whereas BJP's Rajya Sabha MP from Assam, Pavitra Margheta, has also been inducted into the new government. Ita kotha to hol ame exam od nuhute kak retain koise kon notutke include koise, but ekhinta ami janibo laibo about Council of Ministers kiono GS paper 2 jothesto khini importance ase enokar prosto directly hudi dibo pare regarding Council of Ministers, right? So ei article to zoriote ami bujibole chesta korim about Council of Minister. Alright, so about Council of Ministers jodi sao Article 74 of the Constitution, and let me tell you city ami GS to answer homo likhim tite jenoka dhonok question nohudok kyok tar related jodi kiba article ase ba cases ase kiba judgment ase tite hekhini ami dibo lagibo, thik ase. These are very vital. So Article 74 of the Constitution deal with the status of the Council of Minister. Also these articles are important as far as prelims is concerned, thik ase. Tatu polity related jotesto khini weightage thake. So Article 74 ki koy status of the Council of Minister kotha koy, while Article 75 deals with the appointment, tenure, responsibility, qualification, oath and salaries and allowances of the minister. Ami guti khinita bujim. So a composition to joti ami sao Council of Ministers. So the Council of Ministers consists of 3 categories of ministers, namely cabinet minister, minister of the state and deputy ministers, thik ase. So COM to asolte Council of Minister tinta bhagot ami bhogai lobo paro, cabinet minister, minister of the state and deputy minister. Aru ei guti tinta ministries asolte at the top of all these ministries stands the prime minister, thik ase. So PM tolot thakibo he Council of Minister jot cabinet minister, the minister of state aru deputy ministers thakibo, thik ase. To enage monot thoi dibo. So cabinet ministers joti ami sao, these had the important ministry of the central government like home, defense, finance, external affairs and so forth, thik ase. Jikhini ekdom core hoy ekebare, right? Defense hok, finance hok, right? The external affairs e hok, very significant post ekhini atait ko core hoy. All right, so cabinet is the chief policy formulating body of the central government. Alright, so ataitke core and significant is the cabinet minister. Tar pisot ami dekhim ministers of state. So this can either be given independent charge of the ministers department or can be attached to a cabinet minister, thik ase. So yate Pavitra Margheta he post to paise. Aru thakibo deputy minister. So they are attached to the cabinet minister or minister of the state and assist them in their administrative, political and parliamentary duties, thik ase. So teoloke he hohai kore, assist kore. Alright, so ekhini jani thoi dibo karon hoyto proshno hudibo pare jothesto khini significance ase. Alright, so yes, ekhini hose cabinet atat ko core, tar pisot ministers of the state aru deputy minister. Apnaloke jodi eneke dhunia ke ata diagram aki dibo pare tite aru besi bhal. Alright, so constitutional provisions itia sao. So Article 74 to Council of Minister to aid and advise President, very important. So the advice tendered by ministers to the President shall not be inquired into any court, he says. So this is very important. So President may require Council of Minister to reconsider such advice and the President shall act in accordance with the advice tendered after the such reconsideration. Right? That's Article 75 ki koise. Other provisions as to minister, the PM shall be appointed by the President and the other ministers shall be appointed by the President on the advice of the PM, thik ase. So President PM ok appoint koribo, tar pisot PM President ok advice koribo je kak lobo lage appoint koribo lagibo aru he onuhori President baki homo minister hokolok appoint koribo. So the total number of minister including the prime minister in the COMs shall not exceed 15% of the total strength of the Lok Sabha. Very very important prelims perspective enoka totho homo important hoy. All right, so the provision was added by the 91st Amendment Act of 2003. Etu monot thoi dibo jitu 91st Amendment of Act of 2003 yat ki kwa hoise je jitu Council of Ministers gothon koribo that should not cross 15% of the total strength of the Lok Sabha, thik ase. So a minister who is not a member of parliament either house for a period of 6 consecutive months shall cease to be a minister, thik ase. So ekhini kotha ami gom palu. Logote Article 77 ne ki koise, conduct of business and government of India, very important. The President shall make rules for the more convenient transaction in the business of the government of India and for allocation of among ministers
of the said business. Very important. So article 77 ki hoy, it deals with conduct of business of the government of India. All right. So article 78 ki koise duties of the prime minister kotha koise to communicate to the president all decisions of the COM relating to administration of the affairs of the union and proposal for the legislation. All right. So ekhini kotha ami gom paiso. This article 78 ki hoy, duties of the prime minister. All right. Aru eta article ami sabo laibo, that is article 88. So right of ministers as respects the houses. So every minister shall have the right to speak and take part in the proceedings of either house, any joint sitting of the houses, and any committee of parliament of which he may be named a member, but he shall not be entitled to vote. Alright, so ekhini kotha ami gom palu. It is responsibility of the ministers joti sao, collective responsibility, very important. So enoka dhonor prosto prelims oto ahi thake. So article 75 clearly states that COM is collectively responsible to the Lok Sabha. This means that all ministers own joint responsibility to the Lok Sabha for all their acts of omission and commission. ঠিক আছে, so এজন মানুহৰ ভুল গোটেই সকলে হে দায়িত্ব ভাৰ লব লাগিব। ঠিক আছে, so তেনেকুৱা ধৰণৰ কালেক্টিভ ৰেসপন্সিবিলিটি হয়। আৰু ইন্ডিভিজুৱেল ৰেসপন্সিবিলিটি ক্ষেত্ৰটো যদি চাও, article 75 also contains the principle of individual responsibility. It states that a minister hold office during the pleasure of the president, which means that the president can remove the minister even at a time when COM enjoys the confidence of the Lok Sabha. দেখিছে, যদিও কনফিডেন্স অফ দ্য লোক সভা হে মিনিষ্টাৰ সকলে লাভ কৰি আছে, কনফিডেন্স সমূহ লাভ কৰিছে, yet the president can remove such minister, right? So kita remove কৰিব পাৰিব, the president removes a minister only on the advice of the prime minister. যদি prime minister ভাবিছে এজন মিনিষ্টাৰ ইয়াত থাকিব নালাগে, right? So তেতিয়া তেওঁ প্ৰেসিডেন্টক হে আদেশ দিব যে তেওঁক ৰিমুভ কৰি দিব লাগে, আৰু সেই অনুসৰি প্ৰেসিডেন্টে ৰিমুভ কৰিব। অলৰাইট, সো আৰু এটা ইম্পৰ্টেন্ট কথা, আমি ক্যাবিনেট আৰু কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ হে পাৰ্থক্যটো জানিব লাগিব, কাৰণ এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন ডাইৰেক্টলি সুধি দিব পাৰে ৰিগাৰ্ডিং দ্য ডিফাৰেন্স বিটুইন ক্যাবিনেট এণ্ড কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ। বহুতে কনফিউজো হৈ পৰে। সো আমি যদি ডিফাৰেন্স সমূহ চাওঁ, কম্পজিশন যদি চাওঁ, ক্যাবিনেটত সিনিয়ৰ মিনিষ্টাৰ্ছ থাকে ইনক্লুডিং প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ হু হেড দ্য কি মিনিষ্ট্ৰী, সেইখিনি আমি অলৰেডি পাতিছো, খুব কোৰ থাকে, ৰাইট? আৰু কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ যদি চাওঁ, ইনক্লুড ক্যাবিনেট মিনিষ্টাৰ্ছ, মিনিষ্টাৰ অফ দ্য ষ্টেট এণ্ড ডেপুটি মিনিষ্টাৰ। সেইটো মনত ৰাখিব, কোৰত থাকিব ক্যাবিনেট, তাৰপিছত থাকিব মিনিষ্টাৰ অফ দ্য ষ্টেট, তাৰপিছত কি থাকে, ডেপুটি মিনিষ্টাৰ্ছ থাকে, ৰাইট? সো গোটেইখিনি কনষ্টিটিউট কৰিব এজ কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ্ছ। অলৰাইট, তাৰপিছত ৰোলটো যদি চাওঁ, মেইন ডিচিশ্যন মেকিং বডি, ফৰ্মুলেটছ পলিচিজ এণ্ড ডিচিশ্যনছ। সো আমি এইটো মানি চলিব পাৰোঁ, ক্যাবিনেট ইজ লাইক CPU, ইয়াতে গোটেই সেইখিনি কাম কৰা হয়, এলগৰিদম ইত্যাদি থাকে, হয়নে? ইট টেক্স দ্য গোটেই কেলকুলেশ্যন ইত্যাদি ইয়াতে লোৱা হয় গোটেই ডিচিশ্যনসমূহ। আৰু ইয়াত যদি ইমপ্লিমেণ্ট ডিচিশ্যনছ এছিষ্ট দি কেবিনেট ইন দ্য এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন। চ' ইয়াত যিমানখিনি ডিচিশ্যনছ লোৱা হৈছে সেইখিনি এনেকৈ ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব পৰা যায়। তাৰপিছত মিটিংছৰ ক্ষেত্ৰত ৰেগুলাৰ ফ্ৰিকুৱেণ্ট মিটিংছ ইত্যাদি হ'বই লাগিব, ৰাইট? আৰু ডিচিশ্যনছ আৰ বাইণ্ডিং ফৰ অন অল মিনিষ্টাৰ, ৱেৰ এজ ইয়াত কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰৰ ক্ষেত্ৰত লেছ ফ্ৰিকুৱেণ্ট, ৰাইট? ইমান বেছি মিটিং ইত্যাদি নহয়। কালেক্টিভ ৰেসপন্সিবিলিটি, চ' ডাইৰেক্টলি ৰেসপন্সিবল টু দ্য লোক সভা, আৰু ইয়াত এণ্টায়াৰ কাউন্সিল ইজ কালেক্টিভলি ৰেসপন্সিবল টু দ্য লোক সভা। ইনফ্লুৱেঞ্চৰ কথা যদি চাওঁ, ইটছ মোৰ ইনফ্লুৱেঞ্চিয়েল কি ডিচিশ্যনছ আৰ টেকেন হিয়াৰ, আৰু এইটো ইমান বেছি ইনফ্লুৱেঞ্চিয়েল নহয়, ঠিক আছে, অকণমান তেওঁলোকৰ ছিগনিফিকেঞ্চ আছে, বাট আমি যদি কম্পেয়াৰ কৰি চাওঁ কেবিনেট লগত, ইমান বেছি নহয়। অলৰাইট, তাৰপিছত পলিচি মেকিং ক্ষেত্ৰত প্ৰাইমেৰী ৰেসপন্সিবল ফৰ পলিচি ফৰ্মুলেশ্যন এণ্ড মেজৰ ডিচিশ্যনছ, ৱেৰেজ কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ কি হয়, ছাপোৰ্টছ এণ্ড ইমপ্লিমেণ্ট পলিচিজ ডিচাইডেড বাই দি কেবিনেট। আৰু এক্সাম্পল অফ পজিশ্যন যদি চাওঁ, প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ, ফাইনেন্স মিনিষ্টাৰ, হোম মিনিষ্টাৰ, ডিফেন্স মিনিষ্টাৰ, ৰাইট? লগতে আমি দেখিছোঁ এক্সটাৰ্নেল এফেয়াৰ্ছ মিনিষ্টাৰ, দিজ আৰ দ্য কোৰ positions of cabinet, right? So here আমি কি পাম, ministers of state, deputy ministers and others. আৰু constitutional preference যদি চাওঁ, article 74 refers the council of ministers with the prime minister at the head, আৰু article 75 deals with the appointment of collective responsibilities of the council of ministers। ঠিক আছে, so এইখিনি আমি কথা গম পালোঁ, মনত থৈ দিব। Now based on this topic, এটা মেইনছ পাৰ্সপেক্টিভ প্ৰশ্ন আগবঢ়োৱা হৈছে, evaluate the significance of council of ministers in the context of a parliamentary democracy. How does it contribute to the formulation and implementation of public policy? এইটো 15 মাৰ্কছৰ কুৱেশ্যন হয়, within 250 words আপোনালোকে প্ৰেক্টিছ কৰি চাব পাৰে। অলৰাইট, এতিয়াৰ পৰা আপোনালোকে আমাৰ ভিডিঅ'ছবোৰৰ PDF সমূহ লাভ কৰিব পাৰিব আমাৰ কেৰিয়াৰ ক্লাছৰ হোৱাটছএপ চেনেলটোত গৈ। আৰু হোৱাটছএপ চেনেলটোৰ লগত জড়িত হ'বলৈ এই ভিডিঅ'টোৰ তলত যিটো ডেছক্ৰিপশ্যন বক্স আছে, তাতে এটা লিংক প্ৰভাইড কৰা হৈছে। সেই লিংকটোত ক্লিক কৰিলে আমাৰ লগত আপোনালোক
জড়িত হ'ব পাৰিব আৰু তাতে এক্সাম ৰিলেটেড বিভিন্ন ধৰণৰ PDFs সমূহ এভেইল কৰিব পাৰিব ঠিক আছে অলৰাইট সো এইখিনিয়ে আছিলে আজি আমাৰ টপিক সমূহ আই হোপ ইট ইজ বেনিফিচিয়েল আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ফিডবেক বা কিবা ডাউট থাকে আমাক কমেন্ট সেকশনত দিবলৈ নাপাহৰিব টিল দেন বাই বাই